Desde la, desde la parte de adentro de la estación estoy mostrando un vistazo para que puedan ver cómo son las estaciones aquí en Holanda. En la parte de abajo se puede ver la pulcritud, la limpieza en todas las áreas. Y aquí seguimos, vamos a salir de la estación y vamos a ir mostrando una parte interesante de la parte de cuando estamos dentro, debajo, en la estación. Y ya vamos a salir de la estación en unos segundos y ustedes podrán seguir viendo este reportaje que estoy haciendo para que se disfruten un poquito a los que tienen que estar tranquilitos en casita. Es un día precioso, soleado, y pues vamos a hacer este reportaje para que puedan disfrutar un poco desde afuera. Estamos en el túnel. Se siente emocionante, y lo más emocionante es que cuando el momento en que vamos a salir del túnel, pues como le digo a mis amigos, para triunfar en la vida o para lograr las metas que nos proponemos, lo primero que tenemos que hacer es ponernos un plan sobre qué quiero hacer, cómo lo voy a hacer, qué posibilidades tengo. Sin un plan, un sueño nunca se puede hacer realidad. Sin una meta, nunca llegaremos a ninguna parte. Para eso necesitamos un plan, y para el plan necesitamos un lápiz, un papel o la computadora, y ponernos a escribir qué cosas queremos, qué cosas vamos a hacer en nuestra vida. Porque la vida se va, y si no tenemos un plan, una meta, un propósito, nunca llegaremos a ninguna parte. Aquí estamos saliendo del túnel. Es una sensación preciosa, agradable, cuando se sale del túnel y venimos otra vez a ver el sol, las estaciones, las plantas, las casas. Hay mucho mundo, hay mucha vida, y todavía mientras hay vida dicen que hay esperanza. No nos demos por vencidos, no importa la situación que estamos pasando ahora, pero cuando miramos hacia afuera y vemos que hay un mundo tan precioso, eso nos da el aliento para seguir luchando, sin cansarnos, sin desvanecernos. Aquí estamos, vamos a ir a una ciudad que se llama Dordrecht, aquí en Holanda, y este es un breve reportaje que quiero hacer para toda mi gente, mis amigos. Gracias por todas las personas que miran mis reportajes y me han ayudado tanto. Esta es la estación Feyenoord, donde practican hacen los juegos aquí. Estamos en la ciudad que se llama Rotterdam, y estamos saliendo de Rotterdam para entrar a la otra ciudad que se llama Dordrecht. Yo soñé, y por eso hoy puedo ver mis sueños hechos realidad. Entrando, saliendo túneles, recorriendo, es un inmenso vivero, donde pueden ver allá atrás al fondo. Y de este lado, como es la vía del tren, hay murallas altas para proteger las casas que están en el otro lado. Miren qué belleza. Dios nos ha dado un mundo precioso. Somos nosotros que tenemos que cuidarlo, conservarlo, para poder disfrutarlo al máximo. Dios les bendiga, mi gente. Manténganse fuertes en esta situación que estamos viviendo, pero nunca olviden que Dios es amor y Dios es fiel. Miren la cantidad de viveros donde se conservan. Y aquí, en un poco tiempo más, veremos todo esto. Serán flores hermosas de diferentes colores. Eso es lo que me enamoró tanto de Holanda, sus flores. Y así como yo soñé hace tantos años, ahora estoy aquí viéndolo después de un proceso largo. Ustedes también tienen que soñar y preparar sus metas para que la puedan un día ver hechas realidad. Feliz día, mi gente. Gracias. Cuídense mucho y Dios me los bendiga. Allá atrás está un estadio donde la gente jugando pelota, los niños allá en el parque. Es algo divino, la naturaleza es preciosa y Dios nos ha bendecido con ella.
Miren qué precioso. Miren qué belleza, mis amores. Eso es precioso. Ven la iglesia allá al fondo. Un barquito allá en el medio. Wow. Mientras hay vida, hay esperanza. Nunca olviden eso. Nunca se rindan. Porque mientras hay vida, hay esperanza. Los sueños algún día se pueden hacer realidad, pero nunca debemos dejar de soñar. Bendiciones y hasta el próximo reportaje.